aunty dey wipe you with her group of friends. That wiping go show say your gbola dey active. Fine. Old women dem. Women don reach to born me now, I go dey wipe. I no dey for that one. I dey go. I be Christian, I be born again. Oh, so wetin be this thing? The wiping dey tire me. That one no be, that one no be. You no go wipe. You no be man. Hello guys, it's your boy Dundee of Danny TV. Guys, I'm out here today with a very serious case at hand. When this guy told me his story, it was so pathetic. In fact, I felt so bad for him. And that's the reason why I'm here to see how I can help him along with my team members. And what's your name, bro? My name na Joshua. Joshua. Abeg, no cry again. Just I don tire. Just control yourself. Narrate the story wey you tell me. Make my audience hear you. Wetin dey happen to you? If no be say I no dey watch your video, I for no even know, I for even locate you sef solve this problem. Okay. E start like this na. My mother, no be say she no dey try. My father sef bin dey that time, dey community. Father don late. Okay. So after that time, when was that? That na when I dey 15 years. When you were 15 years? Yes, so 15 years. So, and no be only me my mother born, we plenty for house. So things come hard. You dey get, my mother load plenty for her head well well. Everything we dey even chop before, we dey chop three times, now na one time everybody dey chop. We don dey hustle for ourselves. My mother come see how e be now, come send me go meet my aunty for city. So as I come go now, everywhere good. The house big, even big pass our house sef for community there. Light dey dey steady, I dey chop well, everything dey. That I don even reach 17 that time o. They don train me till I reach 17. But e come get one day, my aunty come call me say she wan see me for inside room. I think say maybe I don do bad thing or I no do one kind work well. But I observe, I no do anything wrong. So as I go now, she and one of her friend dey discuss. The next thing wey I see, they say make I pull my trouser. As a elderly person, you go give am respect now. This thing dey hard me to talk o. This thing dey hard me. No worry, just talk am, Joshua. So I can find solution for you. So she say make I pull my trouser now. I pull am. I think say maybe she wan check whether I don hide something for body. Say okay, I don pull am. Oya, pull boxer. I pull boxer. The next thing now, the friend don dey play with my gbola. No be small thing o. This thing, I no wan talk am before. Yes o. Of your aunty. I expect say she go defend me. She no talk. Na the more she dey happy, dey play with the thing. From there now, they don dey wipe me. Yes o, my aunty o, don dey wipe me with her friends dem. The next day now, she don Wait, una do threesome? I dey tell you, no be say I wan do am intentionally. At 17 years. I dey tell you. Jesus. And that one na the beginning sef. Now, as I dey age dey come, now I dey 20 like this. So calculate am from that 17 to this 20 years wey I dey. That's 3 years. They dey wipe me. So tey she go carry her friends dem wey dey times two of us sef. We sef, we no even reach dem. Dey wipe me wetin no good. One person big pass me and you. E big pass me and you. And the person fat. Yes, they dey wipe me wetin no good back to back, fire down. I dey fire. How your teeth take dey enter that kind person? Me sef, I don tire. They dey use me like wiping machine. Nah, that one no do. I go chop, eh? I go chop. The food wey I don chop, they go wipe am comot for belle. See me now, I don dry. Nothing dey my body. It's unbelievable. They dey wipe me wetin no good. Wetin me, I don tire. So one day, I say I don tire for the thing. I don tire. I say I don zero my mind. Even if I no go chop or I no go see better thing, I go run comot. But my aunty, I come warn her. Now she open up to say my mother sell me for 3 million give her. Just like that, to say the 3 million, I never work for the money. I never work reach that 3 million. What if she dey lie? Did you call your mom to confirm this thing? I call my mom. I explain the thing give her. She say, "Okay o." Ah, na so. Hey, do like say she dey show condolence. She cut call. After that time, I call her again because my aunty still repeat the thing. I call her again. My mother no dey, your mom my mother no dey pick call. To report the thing. Yes, my mother no dey pick call. If I call her with another number, as she hear my voice, she don cut am. I call the number again, no, user busy. Which means she don. Your own mother. I dey tell you, so I don enter trouble like this. Okay, don't worry. You have come to the solution ground, eh? I will definitely find a solution for you. This is abnormal. This is extraordinarily crazy. In fact, mo no just talk too much, eh? Your mom, I'm expecting her. I have appointment with her. I tell her say I get package for am. When she gets here, ah, omo, no, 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 no. I'm not happy at all. Make I no even talk too much. Guys, please watch this video to the end. Do not skip this video. Thank you, guys. Good afternoon. How you dey, mommy? Fine. You are welcome. Abeg, I call you out for one package, abi? Make I go bring the package come. Okay. I dey come. So, Uh-uh. No be Joshua be this. Wait, wait. Joshua, wetin you dey do here now? You see, you dey ask me wetin I dey do. Wetin you go dey do here, Joshua? Na my mother be this. Ah, wetin you, wait, wait, Oga, wetin? Good afternoon, ma. Wait, afternoon, afternoon, afternoon. Wetin you dey do here? Wetin you come dey find for this place now? Instead of you to hug your pikin, are you not happy to see him? No, no, wetin my pikin dey do here now, I dey ask. Are you not happy to see this woman? No, no be say I no happy. I dey happy, but wetin you dey do here now? Joshua, wetin you dey do here? Wait, he go explain. He go explain. Eh? Which matter you wan come settle for here? I dey settle issues. Eh? Your son come meet me with one very serious matter. I can't even say it with my mouth because it's very, very hard for me to say. Joshua, please use your mouth to say this thing. What did you tell me before now? Momsi, the place wey e carry me go say make dem dey take care of me, na another different thing dey happen. Make I talk am. I just dey Talk am. They dey wipe me, Momsi. They dey wipe me every day. Your auntie dey wipe you. My auntie with her group of friends. With her group of friends. Ah! The ones dem wey fat sef dey come every day. Oga, wait, if they dey wipe am, that's what, if they dey wipe you nko? See me, I don slim na. I don slim. You no be man, you no go wipe before. If they dey wipe you nko? Eh? Wait, what did you say? He no be man, he no go wipe before. He no be man, he no go wipe. 20 years old boy. You dey see am? So 20 years old boy no dey wipe. Now you dey wipe me. Na new thing. From 17 years old, mama. Yes, yes, na new thing. He no go wipe before. He no go wipe before. Joshua, wait. Joshua, just calm down. Wait. No worry. Please, I'm so sorry, ma. Please, this boy, is he your son? He's my son o. Na my pikin be this. It's a lie. Na my pikin, my flesh and blood, na my pikin be this. Unbelievable. Na my pikin be this. Unbelievable. Wait, where's his father? His father is late. Father is late. Are you sure? Yes. So you no pick this boy from somewhere, you no pick am from bush. Uh-uh. I no pick am, na my pikin be this. You carry am for 9 months. I carry am for this my belle. Bring am come outside. Yes, for this my belle, I carry am for 9 months. And you open your mouth to say make you go dey wipe. Yes. Make they dey wipe me. Make they wipe your son. Uh-huh. This just, see, Oga, wait, you never even know see the happen for here. This boy, this my son, he sabi chop. Since when be say my husband late, I no see, I be widow. I get plenty children. I wan use feed this boy. I wan use train am. He sabi chop. He see, this boy dey chop. Make he no chop before. Make he no chop before. Why you go, na only him I born? He wan come chop all the food finish. Okay, where I dey work? How I dey take dey manage? So I go carry am give him auntie, make him auntie dey take care of am. But she's not taking care of him. She's abusing him. She's sleeping with him. She's suffering. How she take dey suffer? Okay, you no dey eat. I dey chop. Okay, shebi you dey chop. I dey eat. You no dey wear cloth. I dey wear cloth. She dey beat you. She no dey beat me. Oho, so wetin be the thing? The wiping dey tire me. That one no be, that one no be the matter o. You no go wipe. You no be man. That one no be the only matter. See, that wiping go show say no be to eat food be the issue. That wiping go show say your baller dey active. Fine, him dey eat food. E dey active. They dey take care of am. They don dey maltreat am, but why would you allow your son, someone to be sleeping with your son? Are you not ashamed of yourself? Do you know what you are saying, mama? Wetin I wan shame do? At least they dey feed am for me now. At least one thing don comot for my neck. This boy wan kill me. Every day they eat, they eat, they eat, they eat, they eat for wetin? At least now they dey feed am. Na make you come sell me 3 million. Eh? You sell me 3 million. I no sell you 3 million. This woman sell me 3 million. She give me money to do business. Na business she give me that money to do. Mama, wait, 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 make I hear word. You say she give you 3 million naira. Yes, make I use am do business. To do business. Yes. So you are doing the business now. Yes. So why not carry your son back so that at least you can be taking care of your son from that business wey you dey do? No, make him dey where him dey. That place where him dey, e fit am well well. E fit am. Yes, e fit am. I no dey wipe, eh, from today. E fit you well well. That place where him dey. End. I no dey go back. E fit you. You no go go back. Carry me dey go. Why you no go go back? Mama, me and you Mama, dey go that are you sure you are not hypnotized? Do you know what you are saying? Yes o. Are you a Christian at all? Yes, yes, yes. Today, I no dey go that house. This woman na Christian. Na Christian. She dey go church. So just come wipe me. Mama, you dey go church? I dey go church. I be Christian. I be born again. As you see me like this. I don leave my load. I don leave my load. I don leave my load. Hey, Jesus. Wait, wait, wait. Joshua, abeg, no vex. You say you be born again? I be born again. I be full-time Christian. Now your pikin dey go dey knack. Say you be full-time Christian. See, to show say him gbola dey active. Yes na. See, man shock you. Man shock you. Look that way. Look that way. No, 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 no worry. Just look that way. This camera on you. This video, I go post this video. Sell me. I'm recording you. I go post this video. So you are a Christian. Which church you dey go? Who is your pastor? What do they preach for you for that church? What are you saying now, this woman now? Eh? You no get shame. You no see, you no understand eh. When this boy father late, na only me know wetin I dey pass through. You no get family people. See, na only me. You no get family members. My family members, my family members no dey help me. They no dey help you. Yes, nobody dey help me. So the one wey help you, wey give you 3 million, why you no use that 3 million take raise your pikin, take do business? Because this my pikin, if he chop that money finish, money I dey use do business. If he chop, he dey chop, he dey chop anyhow. Na so you dey chop for house. Yes. Me, no, the way she dey talk, and I dey chop normal, like the way human being go chop, e go belle full. Just normal chopping. Just normal chopping. But if you dey chop, why you no come fat? Which I say you dey chop? Which food you dey chop wey e dey like this? Why you no fat? Why you no come fat? Na dey dey see you as you fat. You dey chop food for house. You leave your son, see your son. Say dey make me fat. Okay, na the fat be the problem. Blood no dey my body again. The thing I dey take am, I go give make you take am. Wetin be that wey you dey take? I go see, I go mix things dem for you, you go fat. Wetin you wan mix, mommy? Wetin you wan mix? Wetin you dey talk? I fit give am blood tonic. Take blood tonic, you go fat. No, no need for all those one. Dey go house. Carry your pikin, make una dey go house. No. Go give am blood tonic for house. No, no, no. Go give am wetin dey chop. Make your son, make him fat like you. No, he go go back to that place. Na that place na him fit am. Make he go back to that place. Make he go dey wipe for there. Yes, make he go back to that place. You wan make he lean pass this one? He no go lean o. He no go lean. Make he go back to that place. All this time dey talk, I no. With time, he go dey used to that. Make he dey go back to that place. Wait, mommy, in fact, I don even vex. Ah, water don pass garri. Water don pass garri. This case, in fact, I suppose arrest you, mama. I suppose arrest you because you wan arrest me for my own pikin? Why I no go arrest you? Na your pikin. For my own son. Does that mean you abuse him? For my own son. Does that mean you abuse him? You dey see the kind problem say e cause for me. Joshua. Na you cause the problem for yourself. Na you cause am for yourself. You no be man, you no fit knack. You no fit knack. Knacking na new thing. No one dey vex me pass, eh. Why you go dey knack your own auntie? Your own blood relation go dey knack him auntie. And you just open your mouth to talk. You wan make God curse you? You no get shame. How God wan take curse me? What's your problem now? God sef know say me, I no get, na him make. You no get wetin? I no get money na. But I give you 3 million to support your business now. See, if I keep Joshua for my house, Joshua go chop all my money finish. Mama, now, yes, I no get, you no get excuse. You no get excuse. That's a very, very lazy excuse. You wey dey chop, why you come fat like this? You no get excuse, jare. I go arrest you, mama. You're a very, very wicked woman. You carry this boy go dey knack your auntie, dey wipe am every day. Don turn am to wiping machine. Say wiping machine. What's your problem now? Old women dem. Women don reach to born me now, I go dey wipe. I no dey for that one. At what age? Suppose don dey go school by now. Eh? At this age, suppose don dey university by this age. Don dey like maybe year 2 or year 3. You carry am make you go dey wipe. What's your problem now? The kind problem you put me. You call me come outside. Eh? Carry up family matter, come discuss with stranger. E don pass like that now. Arrest you. I suppose arrest you. No, no, no. My head dey, ah, no, no. You deserve arrest. Abeg, abeg, no arrest me. You deserve jail. Abeg, na if you arrest me. 20 years jail. Abeg, no arrest me. You are not fit to be among us. Oga, abeg, just go jail, go sit down for. What's your problem? Dey beg wetin? If you arrest me, my other children go suffer. Abeg, no arrest me. Why you carry me go give my auntie? Abeg, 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 no arrest me. That one. Carry me go give my own blood. Dey wipe. Those your children, we go find person wey go train them up. You are not fit to be a mother. You are not fit to be a mother. Maybe your auntie be that o. Maybe your auntie be that. No be your auntie be that. Who come be the person? Na just friend be that. No, na I carry give am o. She say she wan help me, so she wan take, her husband don late, so she wan take my son because she dey find person wey go wipe am. Na make I send my son go meet her because since na man. So you be even know say dem wan use your son take do wiping machine. Dem wan turn am to wiping machine. I know, but abeg, forgive me. So that means that 3 million wey dem give you na to sell, na to buy your pikin. Abeg, forgive me. Abeg. See, I no dey lie. Na because wetin I pass through, abeg. Both that your friend, abeg. Both everybody wey wipe, everybody must see, we dey go police station. Abeg, forgive me. You go explain give DPO. Oga, abeg na. Madam, you go explain give DPO. Abeg, eh, Oga, abeg na. No be me go beg. Abeg na. Joshua, abeg am na. Why you dey do like this? I don record you already. Abeg na, Oga, abeg na. Joshua, this woman no be your mama. I don vex. She's not your mother. You don make me vex. Madam, you go do DNA. You're not the mother. You are not the mother. Oga, abeg, you are not the mother. If you are the mother, you will not carry your son to come be doing wiping. What kind of thing is that? Joshua, abeg am for me now. Because of ordinary 3 million, ordinary 3 million. You sell your male child. Oga, a very wicked woman. Abeg, abeg. Oga, madam, be careful. Oga, abeg na. Be very, very careful. Be very, very careful. Abeg, I dey beg you. Guy, abeg, right now, I'm so confused. Make we first go station, make we go meet DPO. Oga, abeg, Oga, abeg na, Joshua.